Тэрийиэҕиҥ, төрөтөр оҕону төлкөлүөҕүҥ, иитэр сүөһүнү Тойук, тойук, тыа хаһаайыстыбатын кредитнэй потребительскай кооператива. Саха телевидениетин эфиригэр сонуннары көрөҕүт студияҕа Любовь Васильева Левин үтүө киэһэнэн бүгүҥҥү сонуннарга. Пассажирдары тиэйэн испит бөртөлүөт суһаллык түһэргэ күһэлиннэ. Бүгүн Өймөкөөҥҥө тахсыбыт быһылааҥҥа киһи эчэйиитэ суох, салгыннаах олору умайда. Улууска балыктааһыҥҥа үгүс бобууну көтүрүөхтэрэ. Абый оройуонун олохтоохторун тыын боппуруостарыгар быстах кэмҥэ республика Ил Дарханын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов хоруйдаата. Эгэлгэ табаар оскуолаҕа бэлэмнэнии дьаарбаҥкатыгар үөрэх дьыла чугаһаан үөрэнээччилэр, төрөппүттэр оскуолаҕа тэринэллэр. Ми-2 бөртөлүөт бүгүн Өймөкөөн улууһун Томтор сэлиэнньэтиттэн 50 километрдээх сиргэ суһаллык түһэргэ күһэлиннэ. Бу туһунан иһитиннэрии ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин Саха сиринээҕи салаатын оперативнай дьуһуурунайыгар күнүс 4 час 4 мүнүүтэҕэ киирдэ. Көтөр аал сири булбутун кэнниттэн экипаж икки чилиэнэ уонна сэттэ пассажир бэйэлэрэ куотан тахсыбыттарын кэнниттэн бөртөлүөт мотуора умайан таҕыста. Барыллаан бөртөлүөт чааһынай киһи бас билиитигэр баара биллэр, дьолго өлүү-сүтүү, эчэйии тахсыбата. Билиҥҥитэ быыһаммыт дьону Томтор сэлиэнньэтин баһылыгын массыынатынан нэһилиэнньэлээх пууҥҥа аҕаллылар. Абый улууһун социально-экономическай сайдыытыгар уларыйыылар ирдэнэллэр. Бэҕэһээ быстах кэмҥэ республика Ил Дарханын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов Абый улууһугар рабочай сырыынан үлэлээтэ. Маҥнай улуус сайдыытын тиэмэтинэн республика салайааччылара кыттыылаах мунньах буолла. Ити кэнниттэн нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүгэ ааспыт мунньах сүрүн тосхоллорун билиһиннэрдилэр. Ол курдук Егор Борисов улууска салайыныы өттүгэр быһаччы уларыйыы ирдэнэрин эттэ. Социально-экономическай салааҕа атын оройуоннартан хаалыы бэлиэтэнэрин ыйда. Бу көрсүһүүгэ дьон-сэргэ ыйытыктаах бэлэмнэнэн кэлбит. Сүрүннээн доруобуйа харыстабылын, үөһэнэн таһаҕаһы тиэйии, хамнас үрдээһинин, эбийиэктэри өрөмүөннээһин туһунан уонна да атын суолталаах боппуруостар көтөҕүлүннүлэр. Ааспыт кыстык Индигиир өрүс тардыытынан улуустарга уустук буолбутугар республика салалтата туора турбакка чахчы кыһаллан туран көмөлөспүтүгэр нэһилиэнньэ барҕа махталын тириэртэ. Маны таһынан абыйдар балыктааһыҥҥа киирбит саҥа быраабылалар төрүт укулааты харгыстыылларын бэлиэтээтилэр. Ил Дархан эбээһинэһин толорооччу бу соторутааҕыта кэлэ сылдьыбыт Росрыболовство салайааччытын Илья Шестаковы кытта көрсүһүүнү сырдатта. Федеральнай тэрилтэ баһылыга бэйэтэ хоту сиргэ балыктааһыҥҥа сылдьыһан баар кыһалҕалары илэ көрөн үгүс бобууну тохтоппутун, биэс сиргэ көҥүл балыктааһыны киллэрбитин эттэ. Взаимодействие руководства республики с федеральным центром – это единственный субъект Российской Федерации, тогда, когда вот 2 года, как правительство работает новое, почти все члены правительства во главе председателем правительства, заместителями, министрами, почти все посетили Якутию. Это единственный субъект. Когда все вот так приезжают и интересуются, почему мы их приглашаем, почему их заставляем сюда ехать, потому что они немножко по-другому представляют нашу республику. Они представляют республику как Калужскую область, которая равна меньше, чем, она меньше, чем Абыйский район по территории. Вот они представляют тут в таком виде Якутию и хотят такими методиками поддержать, что якобы мы в пределах вот этого Абыйского района вся Якутия. А когда приезжают, когда ездят, смотрят, вот почему они закрывают, говорят, закрывайте больницы, закрывайте школы, потому что сядете, будете ездить на машинах, на автобусах. Они не знают, что у нас нету дорог, нету связи, ничего нету. А когда ездят сюда, приезжают, они своими глазами видят и начинают по-другому уже относиться. Вот для чего они, мы с ними такой тесный контакт установили. У нас очень хороший контакт с президентом Российской Федерации. Он наши все начинания поддерживает. Это очень важно для субъекта, для Якутии. Потому что они понимают роль Якутии для Дальнего Востока. Вот почему сегодня все внимание уделено, чтобы мы эту работу совершенствовали, эту работу развивали. Но в совокупности, в результате мы должны развивать все районы республики. Доруобуйаны тупсарыыга дьон кыһалҕаны көрсүө суохтаах. Бүгүн быстах кэмҥэ республика Ил Дарханын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов республикатааҕы медицина киинигэр сырытта. Салайааччы персонал үлэтин көрдөһүттэ, итиэннэ эмтэниини ааһар медицина өҥөтүгэр наадыйар дьону кытта сэһэргэстэ. Маныаха дьон уһун уочарат үлэни бытаардарын, сайыҥҥы кэмҥэ быраастар уоппускаҕа бараллара эмтэнээччигэ табыгаһа суоҕун этиннэ. Республика салайааччыта икки нэдиэлэнэн медицина тэрилтэтигэр иккистээн кэлэ сылдьам диэн эрэннэрдэ. Өскөтүн бу кэм иһигэр баар кыһалҕалар туоратыллыбатахтарына, доруобуйа харыстабылын салалтатыгар үлэлиир үгүс дьону үлэтиттэн тохтоторго күһэллэм диэн эттэ. Почему они по два раза, по три раза должны стоять на очереди? Министр, ответьте, почему по три раза должны стоять? По четыре раза, по пять раз стоят на очереди. Каждый день. Почему назначается в течение месяца, понимаете, сегодня приходят, говорят, через месяц приходи, господин товарищ из Ленинского района. Иванович, вы задание уже дали, мы отрабатываем сейчас, вот пакет не будем делать. То, что как действует, и лучше клиник, когда пакет. Вот я через неделю две приеду, если увижу здесь очередь, я всех Маны таһынан Ил Дархан эбээһинэһин толорооччу Карина Чекитова доруобуйатын туругун билистэ. Кыыс оҕо көрсүһүүгэ толлубата уонна бэлэхтэргэ үөрдэ. Егор Борисов нэһилиэнньэлээх пууннары тупсаран оҥоруу туһунан бэс ыйыгар тахсыбыт ыйааҕын тыа сирин олохтоохторо, общественнай тэрилтэлэр өйүүллэрин биллэрэллэр. Бу хайысхаҕа Нам улууһугар туох үлэ барарын биһиги корреспондеммыт Туяра Филиппова билистэ. Быйыл Намҥа буолбут республикатааҕы таһымнаах улахан спортивнай дьаһал нэһилиэк тупсарыгар төһүү күүс буолла. Саҥа аныгылыы объектар тутуллан дьон-сэргэ сүргэтэ көтөҕүлүннэ. Грант эҥин баар буолуута биһиги дьоммут олус сэргэхтик көһүннүлэр. Биһиги оройуоҥҥа штаб тэриннибит. Ол штабка бу бары активнай чэбдигирдиигэ үлэһит дьону киллэрэммит билигин хас биирдии нэһилиэк ылабыт. Уже билэллэр, уонна кэтэһэбит. Нам общественноһа бу оонньууларына хибээстээн элбэх үлэни ыытта, бу үлэни өйдөөтө. Онно бу үлэҕэ эмиэ нэһилиэк халалтатын хонтуруоллаһар, киниэхэ көмөлөһөр курдук үлэҕэ ылсан эрэр. Улуус кииниттэн нэһилиэктэр эмиэ хаалсыбаттар. Үгүстэрэ үс сыллааҕы былааннарын оҥостон номнуо дьаһалтаҕа түһэрбиттэр. Бу үлэҕэ общественнай да тэрилтэлэр, биирдиилээн да дьон санаата учуоттанар. Тыа иһигэр олорор дьоннорго условиябыт инники өттүгэр үчүгэй буоларын наадатыгар куораты кытта тэҥ условия буоларын наадатыгар уонна эдэр ыччат барбакка олохсуйарын инниттэн биһиэхэ благоустройство инники өттүгэр былааннанан сүүрдүк олоххо киирэрэ наадалаах суол дии саныыбыт. Финансированиены семьяларынан ыытар ордук буолуо дии саныыбын. Именно конкретно хайдах ыал, хайдах условия олороллорун көрөн, аан бастаан ити кыаммат соҕус ыаллартан саҕалыахха наада, пенсионердартан. Оччоҕуна инники өттүгэр Бу тыа сирин олоҕо арыый тупсан дьон олохсуйара наһаа кэлбэккэ барбакка олохсуйа этилэр. Сыл аайы нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы туһунан ыйаах чэрчитинэн бюджеттэн 450 мөлүйүөн солкуобай көрүллүө. Бу муниципалитеттарга тыа сирэ бигэтик сайдар программатынан тыырыллар үпкэ эбии күрэх түмүгүнэн бэриллиэ. Сылга 100 нэһилиэк маннык субсидияҕа тиксиэн сөп. Онон быйыл хаһааҥҥытааҕар да нэһилиэктэри тупсарыыга элбэх үп көрүллүө. Бу барыта тыа сиригэр олох сэргэхсийэригэр, дьон куораттан итэҕэһэ суох табыгастаах условияҕа олороругар туһуланар. Туяра Филиппова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Нам, Дьокуускай. Бу ый сүрбэ төрдүс күнүттэн Саха сирин быыбардааччылара бигэргэммит болдьох иннинэ куоластыахтарын сөп. Былаан быһыытынан быыбар иннинээҕи куоластааһыҥҥа сэттэ тыһыынчаттан тахса киһи кыттыахтаах. Мантан түөрт тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэттэн куолаһы хомуйууга сиринэн сибээс туһаныллыа, онтон атын куоластааччыга бюллетеннэри бөртөлүөтүнэн тириэрдиэхтэрэ. Быйылгы быыбартан саҕалаан аны открепительнай дастабырыанньа диэн суох буолар, онон балаҕан ыйын уон төрдүс күнүгэр быыбардыыр учаастакка сатаан тиийбэт дьон болдьоҕун иннинэ куоластааһыҥҥа кыттар бырааптаннылар. Ис дьыала министринэн анаммыт саҥа салайааччы бүгүн Үөһээ Бүлүү Бүлүү оройуоннарыгар үлэлээтэ. Полиция полковнига Владимир Прокопенко бу икки оройуон ис дьыала отделларын личнэй састааптарын кытта көрсөн үлэни-хамнаһы билистэ. Маны таһынан олохтоохтору кытта көрүстэ. Министр отделлар материальнай-техническай базалара быстар мөлтөҕүн бэлиэтээтэ итиэннэ инникитин манна сөптөөх үлэ былааннанарын эттэ. Оҕону оскуолаҕа тэрийэргэ тоҕоостоох кэм саҕаланна. Дьокуускай куорат Комсомольскай болуоссатыгар атыыга үөрэх тэрилин, таҥас-сап арааһа таҕыста. Үгүс сиринэн айаннаабакка барытын биир сиртэн туһааннаах малгын атыылаһарга төрөппүт түбүгэ судургутуйар. Табаар хаачыстыбатын уонна сыанатын Тамара Бочугурова үөрэттэ. Оскуола баһаарын биир үчүгэй өрүтүнэн манна төрөппүт хас да сиринэн сылдьыбакка, бириэмэтин бараабакка, биир сиртэн аҕыйах чаас иһигэр оҕотун оскуолаҕа тэрийэр кыахтанар. Баһаар сылтан сыл аайы условията тупсан, атыыһытын, табаарын ахсаана элбээн иһэр. Ол курдук быйылгы оскуола баһаарыгар 190 миэстэ предпринимателлэргэ ананыаҕа. Оскуола абырга детские туфельки бу кыыс оҕо киэннэрэ, уол оҕо киэннэрэ кеда, кроссовка уонна основной рюкзак буолар, сумкалар. Араас качестволаахтар бааллар. Матерчатайдар, китайскайдар, корейскайдар, российскайдар фасоннар арааһынай. Онно сыаната эмиэ арааһынай. Ыарахан да баар, чэпчэки да баар. Оттон билигин пока бу ахсыстан үлэлии турабыт. 15 кэнниттэн кэлээччилэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан сылдьар Романовтар дьиэ кэргэн оскуола баһаарыгар бастакы кэлиилэрэ. Быйыл ыал улахан кыыһа Сайаана маҥнайгы кылааска киирэр эбит. Бу үөрүүлээх түгэн умнуллубатын диэн кыыс ийэтэ оҕотугар саамай кыраһыабай уонна хаачыстыбалаах таҥаһы атыылаһаары, баһаар аһылларын кэтэһэн, эрдэттэн харчы уурунан кэлбит. Аан бастаан биллэн турар школьный форма буолар. Школьный форма булуннубут уонна сумка уонна уонна атын тэриллэрин уонна Сыаналара хайдах Сыаналара таһин иһин дии санаатыбыт. Наһаа сыаналаах буотахтар. Маннык тэриллэрэ диэн барыта баар буолар биир сиргэ уонна атын сиргэ ыраах сиргэ сүүрэ сылдьыбаккын бастатан туран уонна ыһыаналарын тэҥнээн көрөҥҥүн бэҕэр сөптөөҕү булаҕын. Табаар сыаналарын көрөр эбит буоллахха, быйылгы баһаарга оскуола оҕотун тэрийии, ол эбэтэр оскуолаҕа кэтэр таҥаһын атыылаһыы кыччаабыта 5000 солкуобайга тэҥнэстэ. Онтон канцелярскай мал-сал баһаарга эмиэ үгүс, сыаната эмиэ араас. Чугдаарар алтан чуораан тыаһыыр кэмэ чугаһаата. Онон оскуола баһаарыгар төрөппүттэр оҕолорун кытта сырыылара күнтэн күн элбээн иһэр. Онтон оскуола баһаара балаҕан ыйын аҕыс күнүгэр дылы үлэлиэҕэ. Тамара Бочугурова, Семен Васильев, Телевидениетэ, Дьокуускай. Участка сахалы сонуммут бу курдук үтүө сонуннары баҕарабын. Аныгы эфирдэргэ көрсүөххэ диэри. Вы смотрите информационную программу «Якутия» на канале НВК «Саха». С вами Влад Давыдов и главные события уходящего дня. Здравствуйте! Сегодня в программе. ЧП в Оймяконском Улусе. После вынужденной посадки загорелся вертолет Ми-2. Контрольный визит Егор Борисов проверил работу медцентра республики. Халхин-Гол навеки в памяти народа. Под таким слоганом из Якутска стартовал женский автопробег до Монголии. Вертолет Ми-8 совершил вынужденную посадку в 50 километрах от села Томтор Оймяконского района, сообщает МЧС. После приземления 2 члена экипажа и 7 пассажиров самостоятельно покинули воздушное судно. Затем загорелся двигатель вертолета, в результате воздушное судно сгорело полностью. По предварительным данным, вертолет принадлежал частному лицу. Погибших и пострадавших нет. Сейчас члены экипажа и пассажиры направляются в село Томтор на автомашине главы этого поселка. Другим новостям жителей Абыйского улуса волнуют вопросы традиционного для них промысла, в частности ловли рыбы. Однако временно исполняющий обязанности главы республики Егор Борисов разъяснил населению, что в рыбной отрасли происходят изменения, учитывающие особенности северных и арктических территорий. Отметим, что встреча с жителями арктического района прошла во время его рабочего визита в Абыйский улус. Теперь, как отметил Егор Борисов, любительская рыбалка на отведенных 5 участках в этом улусе может вестись без ограничений из расчета «одна сеть на одного рыбака». Кроме того, в следующем году на Индигирке снимут весенний запрет на рыбную ловлю и будут выдавать разрешение на промышленное рыболовство без обязательного наличия в районе рыбоперерабатывающего производства. Эти и другие жизненно важные темы обсудил с местными жителями временно исполняющий обязанности главы республики. Кроме того, в завершении встречи Егор Борисов посоветовал абыйцам шире использовать возможности закона об общественном контроле и создать у себя общественный совет. Временно исполняющий обязанности главы республики Егор Борисов совершил контрольный визит в Национальный центр медицины. Он проверил работу персонала и пообщался с пациентами. Репортаж нашего корреспондента Афанасия Николаева. Я сижу и жду, когда мне оформят карточку. В это время меня очередь к врачу уже сошла. Понимаете, получается три очереди сейчас. Вот смотрите, как должно быть. Вот когда в тот раз неделю назад была, она сегодня должна была получить готовый уже карточку. Готовый. С проблемами и вопросами к Егору Борисову во время контрольного визита исполняющий обязанности главы республики пообщался с медиками и, самое главное, с простыми якутянами. Пациенты Национального центра медицины жаловались на длинные очереди, нехватку специалистов и даже грубость со стороны персонала. По каждому вопросу будет проведена проверка, подчеркнул Егор Афанасьевич. Почему они по 2 раза, по 3 раза должны стоять на очереди? Министр, ответьте, почему по 3 раза должны стоять? По 4 раза, по 5 раз стоят на очереди. Каждый день. Почему назначается в течение месяца, понятно, сегодня приходят, говорят, через месяц приходи, господин товарищ из Булунского района. Иван Иванович, вы задание уже дали, мы отрабатываем сейчас, вот пакет не будем делать. Потому что как здесь, вот, и лучше клиник, когда пакет... Вот я через неделю 2 приеду, если увижу здесь очередь, я всех трубок сниму. Здравствуйте. Наша героиня лежит. Здравствуйте. Исполняющий обязанности главы республики не мог не посетить и самого известного пациента Национального центра медицины Карину Чикитову. Егор Борисов поинтересовался о здоровье маленькой пациентки и пожелал малышке скорейшего выздоровления. Молодец, молодец, героиня наша. И выздоровление Карины, по словам лечащего врача, не за горами. С момента поступления она набрала 600 грамм. Питается хоть и помаленьку, и на спецдиете, но с неизменным аппетитом. В целом восстановление организма идет хорошо. Карину дополнительно посмотрели специалисты узкого профиля. Вот, сделали свое заключение, что все хорошо, взяли анализы, но они пока в работе. После пары недель восстановления в стационаре девочку, возможно, переведут в один из санаториев, где Карина пройдет окончательный курс реабилитации. Афанасий Николаев, Василий Слепцов, НВК Саха, Якутск. В Якутии создадут казенное предприятие «Дороги Арктики». Учреждение создается для поддержки и развития дорожной отрасли и обеспечения надлежащего состояния дорог в северных арктических районах республики. Предприятие будет находиться в ведении Минтранса республики. Об этом вышел указ временно исполняющего обязанности главы республики Егора Борисова. До 1 сентября текущего года предстоит разработать устав предприятия, утвердить программу деятельности. До 15 сентября решить имущественный вопрос, а до 25 сентября необходимо уже зарегистрировать казенное предприятие. Кроме того, до 1 октября будет разработано правило предоставления из бюджета республики субсидий предприятию «Дороги Арктики». За 10 дней до выборов начнется досрочное голосование. В данное время ЦИК республики подготовил бюллетени. До 16 августа их доставят в территориальные избирательные комиссии. Досрочное голосование начнется с 25 августа на территории Якутии. В этой процедуре примут участие более 7 тысяч человек, проживающие в труднодоступных местностях. При этом для 4,5 тысяч человек бюллетени доставят автотранспортом, а до остальных – вертолетом. Кроме того, в этом году отменены открепительные удостоверения. Если избиратель по какой-либо причине не может подойти 14 сентября в избирательный участок, то ему нужно заранее написать заявление и проголосовать досрочно. А люди, которые проживают не по месту регистрации, также должны написать заявление в избирательный участок. Они могут проголосовать в любом избирательном участке. Отметим, что на проведение выборов 14 сентября этого года выделено 444 миллиона рублей. Новый глава МВД Якутии Владимир Прокопенко начал знакомиться с работой районных отделов внутренних дел. Первым делом он посетил Верхневилюйский отдел полиции. Там Владимир Прокопенко ознакомился с условиями службы и материально-техническим оснащением отдела. Затем прошло оперативное совещание с личным составом. Глава МВД республики заслушал отчет об оперативной обстановке и поставил приоритетные задачи на ближайшее время. В частности, указал на необходимость усиления профилактической деятельности районной полиции по безопасности дорожного движения. Также министр обратил внимание на создание добровольных народных дружин, молодежных организаций в дело охраны общественного порядка. Добавим, что Владимир Прокопенко также намерен посетить отделы Вилюйского, Жиганского и Кобяйского улусов. Ну, также обращаем внимание на оперативно-служебную деятельность. Ну вот, в принципе, по Верхнему Вилюйску таких больших проблем нет по работе личного состава. Личный состав работает слаженно, результаты неплохие. То же самое здесь и по Вилюйску посмотрели результаты. Так, в принципе, и личный состав практически весь укомплектован. Результаты неплохие. Как отразятся для Якутии ответные санкции России по запрету импорта сельхозпродукции? Напомним, глава страны Владимир Путин своим указом запретил на неделе ввоз в Россию мяса, сыров, морепродуктов, плодоовощной продукции из США, ЕС, Канады, Австралии и Норвегии. Слово нашему корреспонденту Виталию Абрамову. По данным Росстата, в Якутию завоз мяса осуществляется из 7 регионов страны, в основном из Москвы. Общий объем завозимого мяса составляет 62% от общего количества потребления, где доставка из регионов составляет половину. А доля зарубежной мясной продукции из Дании, Германии, Бельгии и Парагвая составляет 11%. За первое полугодие текущего года в республику было ввезено у нас 24 тысячи тонн мяса и мясопродуктов, также 58,6 тысяч тонн молока и молочных продуктов. Доля импорта в данной группе товаров с продовольствия составила 0,1% по мясу и мясопродуктам и 0,4% по молоку и молокопродуктам. Что касается оставшейся группы продуктов, то их доля импорта из-за рубежа ничтожна, кроме фруктов и ягод. Но они в основном импортируются из стран Таможенного союза и Китайской Народной Республики. Так что бояться нечего. По фруктам и овощам было завезено 74,9% от общих ресурсов, а импорт составил 70,9%. Как же Якутия может обезопасить себя от продовольственного кризиса? В Министерстве сельского хозяйства республики уверены, что мы даже сможем не только обеспечить себя, но и увеличить объем поставок мяса птицы, свинины и рыбы в центральные регионы России. Емкость пастбищ у нас достаточно. В свое время у нас более 400 тысяч голов крупнорогатого скота было. Сегодня 207, да? Более 200 тысяч. Вот. 2 раза можно объемы поднимать. Местные товаропроизводители также уверены,